guys, mayong buntag. Mukanta na po din siya guys, ug kaning lahi na po nakanta guys. Bahin gyapon sa Ginoo. O ni guys, paminawan ninyo guys. Si Jesus dool na mubalik, igsuon andam ka na ba? Pupuk-pupuk atong hiyaan, kay langit atong padungan. Isugid kini sa uban, aron sila makaandam, aron sila dili silutan sa dako nga ugmanan. Si Jesus dool na mubalik, igsuon andam ka na ba? Pagtabako atong diyaan, kay langit atong padulngan. Isugid kini sa uban, aron sila makaandam, aron sila dili silutan sa dako nga hukmanan. Si Jesus duol na mubalik, igsuon andam ka na ba? Pagmaritis atong tiyaan, kay langit atong padulngan. Isugid kini sa uban, aron sila makaandam, aron sila dili sulutan sa dako nga hukmanan. Si Jesus duol na mubalik, igsuon andam ka na ba? Sugal-sugal atong biyaan, kay langit atong padulngan. Isugid kini sa uban, aron sila makaandam, aron sila dili silutan sa dako nga hukmanan. Si Jesus duol na mubalik, igsuon andam ka na ba? Hubog-hubog atong biyaan, kay langit atong padulngan. Isugid kini sa uban, aron sila makaandam, aron sila dili silutan sa dako nga hukmanan. Ay, daghang salamat kayo, pastor.